Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻemau fononga ia ʻoku fai. He kuo fakahinohino kimautolu he tamaioʻeiki ko eni. Ko e pau ke mau hiki fuʻu mei he moʻui ʻo e poʻuli lōlō, ʻo fononga fakataha mo Kalaisi he moʻui ʻo e maama. Ko e kakai tui ʻoku makatuʻunga ʻenau moʻui, ko e kakai ʻoku nofo he maama, ka ʻoku ʻikai ko e kakai ʻoku nofo he poʻuli. Kakai kuo ne fakapapauʻi ʻe lele he fakapuepue. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe kalauni, ʻe hilifaki he kakau ikuna. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi. Mau fanongo pē he talanoa hisitōlia ʻo e tangata ni. Pea ʻoku ngana ʻa e lea paea, he ko e tangata ʻoku paea, ka naʻe faʻo ai e koloa fufū ʻa e ʻOtua. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi e ako pea mo e maama pea mo e lotu. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi, naʻa ne ngāue ʻaonga ki he siasi pea mo e fonua. Ko e hā e meʻa te mau toe pōlepole ai? ʻEiki, mau pōlepole pē he ko hoʻo sevāniti. Ko e meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua naʻa ke foaki. Fakakoloa ki ai e poto. Fakakoloa ki ai e moʻui fakalaumālie. Pea toki paepaea holo pē ʻa e tokotaha ko eni. Ka ʻoku hā hono ʻulungaanga ʻo toki mahino ko e tangata poto eni. Ko e tangata ʻoku ʻapasia kiate koe ʻOtua. Ko e tangata ʻoku fakaʻapaʻapa ki hono kaungā fononga. Ko e tangata ʻoku ne mateakiʻi e lotu pea mo e siasi. ʻEiki, mau fakafetaʻi kiate koe. He maʻu ha kakai pehē he kuonga ko eni, ke nau kei tuʻu maʻu ʻo tuʻu kalikali ʻo fai hoʻo ngāue. ʻEiki, kuo lava e tau lelei hoʻo sevāniti. Mau fakafetaʻi atu kiate koe. Mau lele mai pea mo e kolisi tutuku. Mau pōlepole, he ko e kau kolisi muʻa eni, ke fai ʻemau fakaʻapaʻapa kakato ki he tokotaha ko eni. Naʻe ʻi ai e kakai, naʻe ʻi ai e kau ako naʻa nau moʻui, naʻa nau maʻu maama ʻi he faiako ʻa e tokotaha ko eni. Pea naʻe hoko atu e fai e ngāue. Fakafetaʻi ʻOtua. Koeʻuhi ko e tāpuaki ko ia ʻoku toloto ai e siasi ʻo ʻOupeni, ko e siasi ko eni ʻo Pelala pea mo ʻi he tāpuaki kuo foaki he ʻOtua pea maʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻEiki, mau hapai atu hoʻo sevāniti ki he toʻukupu fufū ʻo e ʻAfiona. Tuku pē ʻOtua ke ke maʻu atu hoʻo sevāniti kuo ne lava ʻa e ngāue ʻi he māmani ko eni. Kuo hoʻi e teunga ʻo e ongosia. Ko e taimi ʻo e foki ki ʻapi. ʻEiki, mau fakamālō ʻi he lava e fatongia ko eni. Mau hapai atu e toenga e polokalama ʻo e efiafi ko eni, ʻa e himi, kae ʻumaʻā e faifekau, mo e vahevahe e poupou fakalaumālie. Tuku pē ke hoko e folofola ʻo e ʻaho ko eni ko e mataʻikoloa ia ke teuteuʻi ai kimautolu e kau muiaki, ke mau muimui atu he hala fononga, fononga ʻa e sevāniti ko eni. Mau lotu kātoa pē he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. 497 ʻo e himi, 497. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo, ko e puleʻanga kāfakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, ʻe haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave e talupite. Maranata, kuo hoko mai e hau. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo, ko e puleʻanga kāfakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoku haʻu, ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ʻoku haʻu, ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e fai tōmui pē. ʻIo. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talihū. Moʻoni. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. ʻIo. Ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite. Moʻoni. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talihū. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoku haʻu, ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ʻoku haʻu, ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Kole atu muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e pō ni. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke u fai ai e tatau ʻa e Kolisi ko Tupou ki he taha ʻo ʻene kau ako. Ko e potu folofola ʻoku ou fie fai ai ha kiʻi talanoa ʻo e efiafi ni, ko e Saame 84. Pea ʻoku ou kole atu te u ngāueʻaki e kiʻi Saame ko eni ke toʻo mei ai e ngaahi meʻa ʻi heʻeku maheni mo Paea, he taimi naʻa mau fai ai e ngāue ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Kapau ʻe ʻi ai ha kaveinga ke u fai ai e kiʻi poupou ʻo e efiafi ni, ko Paea, ko e tamaioʻeiki naʻe fie nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Ko Paea ko e tamaioʻeiki naʻe fie nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e kiʻi Saame ko eni ʻoku toʻo mei ai ʻa e fakakaukau ʻo e pō ni, ko e Saame pē ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha fetotokehekeheʻaki, ka ko e kiʻi Saame ia ʻo e fakafeangai ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ou ʻomi pē ke toʻo mei ai e ngaahi koloa fakalaumālie kuo ʻomi mei he folofola ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki e tatau ʻo e efiafi ni. Hanga ʻe Paea ʻo fili e kiʻi Saame ko eni. Pea naʻe ʻikai ko haʻane fili, ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomi ʻa e kiʻi Saame ko eni ke fai ʻaki ʻene fakamāvae mo e Kolisi ko Tupou, mo e siasi, mo e fāmili, mo e ngaahi maheni. Pea ko e kiʻi Saame ko eni, kāinga, ko e Saame ki he pule hiva. Pea ko e Saame ʻoku fakakati. Pea ko e Saame ia ʻa e Haʻa Kola. Ko e Saame ʻo e fie nofo ʻi he fale ʻo Sihova Mohu Hosite ʻi hono fale tāpuhā. Naʻe ongoʻi he fatu Saame ʻa e monū ʻoku nofo ai ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi hono fale. Ko e monū ia ʻa kinautolu ʻoku tuʻu ʻenau falala ʻi he ʻOtua. Ko e ʻOtua Mohu Hosite, pea ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala kotoa pē. Pea ʻoku fakakaukau ai e tangata tohi Saame ki he fononga ko ia naʻe fai ʻe he kau pilikimi ʻi he toafa. Naʻa nau tukituki pē honau tokotoko, ʻo nau ngaohi ʻa e potu pakukā ko e potu ʻoku fonu ʻi he ʻamanakiʻanga. Naʻa nau ngaohi ʻa e feituʻu ko ia ke hoko ko e ngaahi pupunga matavai ke inu mei ai ʻa kinautolu te nau fononga ʻi he toafa. Pea naʻe ongoʻi ʻe Paea ʻa e fuʻu monū ko ia. Pea ne lata ai, fiefia ai, pea ne loto ke ne ʻinasi ai. Naʻa ne sioloto pē ki he kau pilikimi naʻa nau ʻomi ʻa e ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pe ʻi ai ha niʻihi kuo lau ako e tangataʻeiki ʻa koe. Ka ko e meʻa ia naʻe nofo ai ʻa hono tapu mo paea ʻene fakakaukau, ʻene moʻui, ʻene ngāue, ko ʻene ngaohi e feituʻu ʻoku ʻikai ai ha ʻamanaki ke fonu ʻi he ʻamanaki. Naʻa ne ʻilo ko e kakai ʻoku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻoku ʻalu mei he mālohi ki he mālohi. Pea ʻoku nau hū ʻi Saione ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. Naʻe mahino kia Paea ko Sihova Satai ʻoku ne ʻi Saione. Pea ko kinautolu ʻoku fononga ki ai, ʻe hoko ʻa e ʻOtua ko honau fakaū mo honau maluʻanga. Naʻe mahino kia Paea, ʻilonga ha tangata ʻoku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ko e foʻi ʻaho ʻe taha he fale ʻo Sihova, ʻoku tatau ia mo e afeʻi taʻu ʻi ha potu ange. Pea pehē he sevāniti ko eni, tuku muʻa ke u leʻo matapā ʻi he fale ʻo Sihova, ka te u hola mei he tēniti ʻo e kau angahala. ʻE Sihova mo hoku hosite, foaki mai hoʻo kelesi mo ho kolōlia. Pea ʻe ʻikai te u mamaeʻi ʻa e lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka ʻi he haohaoa. Ko ʻemau kaungā ngāue mo Paea, naʻe kiʻi motuʻa pē Paea ʻiate kimautolu. Ka koeʻuhi ko hono ʻulungaanga, naʻa ne ʻohifo pē ia tapu mo ia ke mau tatau pē. Ke tatau pē ʻa e taha kotoa pē ʻo e kolisi. Tama fofonga fiefia, tama loto lelei, tama ko e mau talauhuʻi atu ʻa kimautolu fanga kiʻi kau faiako, ʻikai pē mai Paea ia ʻoku talauhuʻi ange he taha. He naʻa ne feinga ke ne hola mei he tēniti ʻo e kau angahala. Pea naʻe ʻikai lava ke tafoki ʻene moʻui mei ha taha ʻoku fononga ʻi he hala ʻo e haohaoa. ʻE Sihova mo hoku hosite, monūʻia ka ko ha tangata ʻoku tuʻu ʻene falala ʻiate koe. Tama falala ʻOtua ʻa Paea. Pea naʻa ne ongoʻi ʻa e monūʻia ko ia. He naʻa ne talaloto ki hono ʻOtua, koeʻuhi kuo u lata ʻi ho fale, pea te u nofo ai ʻi he ʻaho kotoa pē. Kāinga, ʻoku ke ʻilo lahi ange ʻa Paea ʻiate au. Ka ko e kiʻi konga ko ē ʻoku ou ʻilo kia Paea heʻemau kamata mai ʻa e ngāue fakafaiako ʻi he ngaahi ako ʻa e Siasi, ʻoku ou ʻilo pē au ia Paea. Hono kiʻi ʻulungaanga, hono kiʻi fofonga, tapu mo ia, malimali pē he taimi kātoa. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ʻe kovi ai. Pea ko e talanoa fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ko e lea mai ʻa Paea ki he fāmili, ki he Siasi, ki he kolisi tutuku, ke tuʻu ʻemau falala ʻi he ʻOtua. Fai atu pē mo e kiʻi tatau ko eni. ʻA e sevāniti tōnunga ko eni. Ko ʻene faitotonu he meʻa siʻi, naʻe fokotuʻu ia ke ne pule he ngaahi meʻa lahi. Pea ko e folofola ʻo eni, Paea, hū mai. Pea ko e kiʻi tatau ʻa e tangata ni, kuo loka taufetongi ʻa ha kau tapu. Pea kuo kapapuna e laumanu ʻo e toa ko Pouvalu. Tulou ki he takafalu toputapu, ko e tokaʻanga ʻo e kau sangato mo e kau maʻata ʻo e fanga ko Keitahi. Kuo talanoa ʻa ʻUmutangata mo Lolopaongo. Ko Tutulu pea tau hoku ʻofa atu. Puha kuo fanongo talanoa ki he tuʻa liku ʻo Samaletane Leleina. Kuo u fili ʻa e fale ʻo Sihova, ʻa e mohu hosite, ko hoku nofoʻanga mo hoku fakauhu. Fanga nonu ē kātoa ki Tauʻakipulu. ʻIsa, he kuo tō ʻa e faʻahinga kaukaua, he kuo u lata ʻi ʻōpeni ʻAositelēlia, kae toutou noa ʻa e hala hihifo, ko hoku pōlepoleʻanga mo hoku ʻofaʻanga. ʻOfa atu ki he fāmili, ʻofa atu ki he faifekau, ko e ʻofa atu ki he houʻeiki kolisi tutuku. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni. Ko hono 591 ʻo e himi, 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē, Sīsū pē. Kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. ʻEne tuʻumaʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi, te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Toe fakatulou atu pē. Tapu atu moʻunga ki he loto. Fakatapu atu ki he Sekelitali ʻa e Kolisi Tutuku. ʻE fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Pea pehē ki he kau faifekau ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Fakafofonga atu e ʻulumotuʻa pea mo e fānau. ʻA e fakamālō pea mo e loto houngaʻia moʻoni. Ko e fekaungāmamahi kuo mou fai. Naʻa ku fakakaukau pē au naʻe hulu ʻānoa ʻa e Kolisi Tutuku ʻanepō. Ka ʻoku ʻikai pē. Pea naʻa ku faʻa fanongo pē ki he kau Kolisi Tutuku ʻi fofoʻanga. Naʻe faʻa taaʻi kinautolu ʻe Paea. Ka ʻoku ou talaange, naʻe siʻi hono taaʻi koe. Neongo ia, moʻunga ki he loto, ʻoku ou fakafofonga atu e fānau, e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, he fakakakato e ngaahi fatongia. Hounga ʻaupito ʻaupito e lotu lelei ʻa e ʻEiki, kuo mau ʻinasi ai ʻi he pō ko eni. Naʻa fakakātoa ka fakamālō atu. Lelei e malanga. Lolotonga e hiva, fakamanatu atu pē ʻa e manatu melie pe ko e fakafofonga ʻe Toketā Molitoni, pea pehē ki he vāhenga ʻōpeni, maʻu pē pea fakakakato ia. Pea kapau toe ʻi ai ha manatu melie, ʻatā mo ia. 11 pē ʻoku fai ʻetau fāmili tuku ki he pō ni. Ka hili ia, fakaʻatā e kāingalotu. Moutolu fie meʻa atu ʻo mālōlō. Tau toki feʻiloaki he 6 ʻauhu. Mālō. Hiva pē ʻo sai pē. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he fahu, kau mai ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he Seniola, Telesia, kau mai Loisi, kau mai fanga makapuna. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he pekia, tangata ko Paea Mesui Lamevea. Sika mo ʻene taʻanga, neongo ko ho fua, ka ko ʻeku koloa. Tuku pē ke fakafofongaʻi atu e faiʻanga lotu Toketā Molitoni, ke fai ha manatu melie. Koeʻuhi ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, ʻa ko e Tamai fakalaumālie, maʻa kimautolu ʻoku fakakaungātāmaki ʻi he faiʻanga lotu ni. Ko e motuʻa fakahohaʻa ko hoku hingoa ko Viliami Lātū, fatongia ko e tauhi kakai, sētuata ki he faiʻanga lotu ni. Pea ʻoku fakatokangaʻi foki pē ʻa e polokalama, ko e manatu melie mei he faiʻanga lotu ʻo Toketā Molitoni. Neongo ʻikai ke lava he manatu ia ko eni ʻo fakamatalaʻi ʻa e koloa kuo mau aʻusia ʻi he fononga mai pea mo Paea Mesui Lamevea. ʻOku fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tokoni atu, koeʻuhi ko e koloa naʻa mau ʻinasi ai ʻi he tamai ko eni. Ka lau ki he poto naʻa mau pōlepole ai. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai e fatongia ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻoku ui e hingoa ʻo Paea Mesui Lamevea. Pea kiate au ko e sētuata mo e kau mēmipa ko ʻUpeni mau pōlepole. Ka lau ki he moʻui fakalaumālie, mau koloaʻia ai. Ko ʻene meʻa kotoa pē naʻe hoko ko e tāpuaki. Ko e taimi naʻa ku felōngoaki ai pea mo Paea naʻe lava mai mei Nuʻusila ʻo lotu ʻi Halotiuti. Pea hiki meʻa ai ʻa Paea, koeʻuhi ko ʻene muimui mai ʻi heʻene fānau, ʻo mau fononga fakataha mai ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo ʻene hiki atu. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻa e taʻu motuʻa ʻo Paea, naʻe fāʻeleʻi ʻi he ʻaho 17 ʻAokosi, 1936. Pea ko e ʻaho ʻene tatau mai, ko e ʻaho 18 ʻo ʻAokosi, 2024. ʻA ia ko e Sāpate ia ʻoku tau toki situʻa mei ai. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻEloisi, kau mai Seniola, fakamālō atu. Koloa lelei ʻoku mau koloaʻia ai. Ko e Saame ko ē naʻe lau ʻanenai ʻi he failotu ʻa e Siasi, Saame 84. ʻOku ʻi ai e kiʻi veesi ai, pea ʻoku ou tui ko e veesi ko ia ʻoku ne talanoa ki he moʻui ʻa Paea. Ngāue naʻa ne fai, naʻe koloaʻia e fāmili, pōlepole e fāmili. Aʻu kia kimautolu e Siasi, ʻoku mau pōlepole ʻi he ngāue naʻa ne fai. Pea ʻoku fai e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saame 84, veesi 5 mo e hoko atu ai, mo e 6 ki he 7. Pehē he Saame, monūʻia ā ka ko e tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻene falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻi nau ʻalu ʻi he teleʻa tangi ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa, ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. Ko e ngāue naʻe fai ʻe paea e siasi ko eni. Naʻe malanga, naʻe faiako, naʻe fai hiva, naʻe tokoni fakalaumālie, tokoni fakanofo anga e nofo e fāmili, pea tokoni ki he anga ʻemau fakafeangai mo e tauhi homau ngaahi fatongia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē e siasi. Koloa lahi ʻoku mau koloaʻia ai. Pea moʻoni e tengihia naʻe fai ʻe Tēvita, siʻi tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Ko hai te ne fetongi? ʻOku tau fakafetaʻi ko ʻetau kau ki he lotu, ʻoku ʻave e tangata, kae ʻomi e tangata. ʻIsa, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e ʻOtua ko hotau falalaʻanga. ʻE fakamālō atu. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, Seniola, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē. Tau heni tautolu ko ʻetau fakamāvae pē pea mo paea. Mole sino ʻamusia ia pau hono hala. ʻOku toe eni tautolu ke hoko atu e fononga. Talamonū atu, paea, mau ʻofa atu kiate koe. ʻIkai ngalo ho ngaahi akonaki, ngaahi fakahinohino. Ka ko e koloa ʻoku mau koloaʻia ai, ko e ʻikai ke lau ho tuʻunga, ka ke lau kimautolu ko e taha pē ho fānau. Pea anga faingofua ʻetau feohi. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke talitali lelei ho folau. Fononga ʻoku ke fai atu mei taimi ki ʻitāniti, kau he fakafeʻao ʻi he ʻalofi ʻo e hau. Ko e manatu melie pē ia pea mo e ʻofa atu kiate koe. Teu ʻa e folau, mau ʻofa lahi atu. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu. Ngaahi talaʻofa kuo fai mei muʻa ni. ʻOfa atu ki he fahu. Pea foki ʻofa atu ki he ʻulumotuʻa. Pea mo e fānau. Pea muʻa ke u faingamālie atu ʻo fai ha manatu melie. ʻUhinga ko e moʻui ʻoku tau fakafetaʻi ʻi he pō ni, ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ko Paea Vea. Mālie ia he lea māvae ʻa e faifekau Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e lea māvae ia ʻa Paea mei Kolovai. Neongo ko Paea ia mei Niua, Haʻatoʻo, Haʻapai. Ka naʻe fai e lea māvae, ko Paea ia naʻe lau pē kimautolu ko e motuʻa Kolovai. Tokolahi e kau Haʻapai ne nau mali ange ki Kolovai. Fakamolemole. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu ko e hingoa ko Hōsea Tupou. Ko ʻeku tamai ko hono tuofefine ʻa ʻAlilia Malio Paea. Tokolahi e kau Haʻapai ne nau mali ange ki Kolovai. ʻAlu e motuʻa ʻemau kui ʻo mali ki Haʻapai, fakaholo atu ai pea mo e fakamehekitanga ʻo kimautolu ʻo mali kotoa ki Haʻapai. Kau ai pea mo ʻAlilia, pea mo e finemotuʻa siʻisiʻi hifo ʻia ʻAlilia ko Siosi, mali ia ki Haʻapai mo ia. Ko e finemotuʻa ko Faiʻana ʻAlatini, mali mo ia ki Haʻapai. Pea tokotokolahi e kau Haʻapai, pea ko e meʻa ko ē naʻe mālie ʻaki, ne ō ange pē ʻa Haʻapai ʻo nofo pē ʻi Kolovai. Nau tangataʻifonua kātoa, kātoa ʻi Kolovai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fiefia he lea māvae ʻa e Kolisi ko Tupou kia Paea, ko e lea māvae ia ha kau tapu, puʻa ko e fanongo talanoa, ko e ngaahi kakala pea mo e ngaahi mātanga ia mei Hihifo, mei Haʻavakatolo pea pehē ki Kolovai. Pea moʻoni ʻa e ngaahi talanoa ia ko e tangata naʻe poto ʻa Paea. Ka kiate kimautolu ʻoku mau ʻiloʻi lelei, talu ʻemau hiki mai mei Tonga ki Nuʻusila, muʻomuʻa mai ʻa Paea pea mo ʻAlilia pea mo Seniola pea mo e toenga fānau, pea hiki mai ai ʻeku tangataʻeiki, muimui mai au ai, pea naʻa mau nofo fakataha pē. ʻEku tangataʻeiki, pea pehē kia ʻAlilia mo Paea. Pea ʻoku mau ʻilo lelei kātoa pē poto ʻa Paea. Ne fai e faiako ʻa Paea, pea ne ʻi ai e taʻu, ne aʻu atu e faiako ʻa Paea ki ʻAmelika Lahi ki Pago Pago. ʻAlu ʻa Paea pea mo ʻAlilia mo e fānau, nau foki mai, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe poto lea faka-Tonga, naʻa ku kote fakahaʻamoa mai kinautolu ʻi he ngaahi taʻu ne fai ai ʻa e faiako ʻa Paea ʻo aʻu ki Haʻamoa. Pea ko e tangata naʻe ʻilonga hono poto hangē ko ʻeku fakalea kimuʻa. Ko e poto ko ē ʻa Paea, ʻoku faʻa talanoa ki ai hono tuofefine ʻoku ne meʻa heni ʻa Meliana. ʻOku faʻa fepaki ia pea mo e faʻahinga poto ko ē ʻo Meliana. Pea ko e mālie, tatau ʻa Meliana ia pea mo ʻeku tangataʻeiki. Kae tatau, kae tuofefine ʻo ʻeku tangataʻeiki ʻa ʻAlilia, ko e tuofefine ʻo Paea ʻa Meliana. Pea ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke loto lelei ʻa Meliana, pea tā ʻa Meliana ia kia Sovea, ke na talanoa naua, ʻo talanoa ʻi he ngaahi talanoa ko ē ʻa Paea. ʻIloʻi lelei pē he taʻahine ʻoku ne meʻa atu ʻi muʻa ʻo fai hono teuteuʻi ʻo Paea ʻe Malia, ʻa e faʻahinga tōʻonga ko ē ʻa Paea ʻa ʻene poto. Kapau ʻe tuʻu ʻa Paea ha faʻahinga moʻoni, heʻikai pē ke toe afe ʻa Paea ia mei he moʻoni ko ia. Pea ʻoku te ʻiloʻi pē, naʻe fai e talanoa, he ʻuhinga he ʻoku talanoa Meliana ia pea mo ʻeku tangataʻeiki. ʻI he faʻahinga poto ia, ʻoku na mei tatau naua ai. Kae kehe, ko e anga ia ʻa e fononga. Ka naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha meʻa ʻoku fai ai ha vālau, pe ko ha meʻa ʻoku fai ai ha fekeʻikeʻi. Ka ko e ngaahi talanoa ia ne fai hono fehokotaki mautolu. ʻO fakamālohiʻi he ngaahi talanoa ko ia. Fāmili ʻo Paea, mo e fāmili ʻo ʻAlilia, mau feʻofoʻofani pē mau nofo. Neongo e ngaahi talanoa ko ia ʻoku fakahua ʻaki pē ʻe Meliana pea pehē kia Sovea, ʻa e na talanoa kia Paea, hūfanga he fakatapu. Ko e moʻoni pē, naʻe fai hiva ʻa Paea. ʻAlu ʻa Paea ko ē ki Pago Pago, naʻa ne fai e ngaahi hiva mālie ai. Pea foki mai ko ē ʻa Paea mei Pago Pago, foki mai pē ki Kolovai ʻa Paea ai. ʻI ai e fai hiva ʻiloa ia ʻa Kolovai. ʻAlu atu ʻa Haʻavakatolo, ʻa ia naʻa mau nofo ai, naʻe nofo ai ʻeku tangataʻeiki. ʻO kole mai ʻa Paea ke haʻu ʻo fai e hiva ko Haʻavakatolo. Pea naʻe ʻilonga pē hiva naʻe akoʻi ʻe Paea. Hiva ʻe tolu, ngaahi foʻi hiva mālie. Ko e hiva naʻe akoʻi ʻe Paea ʻi Haʻavakatolo, foʻi hiva ko e ʻE Siʻi Pō. Moutolu ko ena ʻoku mou ʻiloʻi, mou ʻiloʻi pē mālie foʻi hiva ko ia. ʻOku ou sio atu pē ʻoku mou mataʻi fehuʻi mai, hangehangē ne teʻeki ke mou fanongo he foʻi hiva. ʻEke atu ki he kau leka ko ē, ko ē homau kolo. Ko e hā e hiva ko ē ki he Sāpate, talamai ʻe he kau leka. Ko e hiva ko ē ko e ʻĒ siʻi poi. Pea ko e hiva ko ē ʻe taha ko ē naʻe akoʻi ʻe Paea ko ē ʻi Haʻavakatolo. ʻE punou kiate koe. Hiva mālie ia hono akoʻi ʻi Haʻavakatolo. Haʻu ʻa Paea mei Kolovai he ʻaho ko e efiafi kotoa pē ko hono akoʻi e hiva ko ia ʻa Haʻavakatolo. ʻIkai ke ʻi ai hanau fai hiva. Hili ko ia, pea akoʻi ai ʻo toki ʻilo ʻe Haʻavakatolo ʻoku ʻi ai e hiva ko e Haleluia. Pea ko e tolu ia ngaahi hiva naʻe fononga holo mo Paea hono akoʻi. ʻI Haʻavakatolo, ko ʻete ʻalu atu pē ko ē ki he lotu kuo ʻosi mahino pē kia kita, ko e taha pē he ngaahi hiva ko eni ʻe fai ʻaki ia e fakavahaʻa lēsoni. Ngaahi hiva mālie. Hiki mai ʻa Paea ki Nuʻusila, mau hiki mai ai pē ki Nuʻusila, mau ō pē ʻo lotu fakataha Siasi Metotisi ko ē ʻo ʻOtala. Pea kamata ai, pea hoko atu ai e fai hiva ʻa Paea ʻi ʻOtala, ngaahi hiva mālie, ʻo aʻu pē ki heʻene retire mei he fai hiva ʻi ʻOtala, pea toki hiki mai ai ki ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻikai ke mou lave ai ʻi he monū ne mau lave, ʻuhinga ko e talēniti, pea mo e fai hiva ko ē ʻa Paea ne mau lave ai. Ko e tangata naʻe tokoni lahi mai ki he fānau pea mo e fāmili ʻo ʻAlilia. Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku ne loto ke fakapangopangoʻi hono fakamatāpule, naʻe ʻikai ke toe ufi ʻa Paea hono fakapangopangoʻi kinautolu. Hangē pē haʻane fai ki haʻane fanga taʻokete. Pea naʻe ifo ʻemau nofo, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga moʻui fakafaingofua pē ʻe Paea ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko hono fanga matāpule. Pea ko e monū ia ne mau lave ai kimautolu fānau, ʻi he ngaahi tāpuaki ʻemau fononga mai he ngaahi taʻu lahi pea mo Paea. Ko e moʻoni moʻoni ʻa e poupou ʻa Paea ki Toloa. Heʻikai pē toe ʻi ai ha ʻapiako ʻe laka hake ʻi Toloa. Fānau ʻa Paea naʻa nau ako nautolu ia he Tonga High School. Ko au hū mo au ki he Tonga High School, naʻe ʻikai pē ke sai e Tonga High School ia kia Paea. Aʻu ki he taʻu ne fāʻeleʻi ai ʻa e ʻuluaki ʻofefine ʻo Paea mo ʻAlilia, taʻu senituli ia ko ē ʻo Toloa. Pea ko e poupou lahi ʻa ko ē ʻa Paea ko ē heʻene ʻofa ko ē ʻi Toloa. Fakahingoa hono ʻofefine ki he senituli ko ē ʻo Toloa. Tupou Seniola Vea. Ko e ʻuhinga, kolisi ko Tupou, pea toʻo mai pē Tupou, ko e Seniola, ko e senituli kuo ola, pea Vea. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku pehē, ʻoku ou pehē, naʻe mateakiʻi ai ʻe Paea Toloa. Meʻa kotoa pē Toloa. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kimoutolu hena kau kolisi tutuku Toloa. ʻOku ʻalu hoʻomou mateakiʻi e kolisi, ʻo pulu e meʻa kotoa homou ʻapi, ko e peleti, ko e huhu, ko e sēpuni, mo e meʻa kotoa pulu. Naʻe meimei pehē ʻe Paea. Meʻa kotoa pē kuo pau pē ke Toloa ia. ʻOku ʻikai ke ʻasi hake. Pea ka ʻi ai ha feinga paʻanga e kolisi tutuku ko ē ʻo Painimutu e Tonga High School, ʻoku ʻikai ke tokanga Paea ki ai. Fānau kotoa ako he Tonga High. Pea ka ʻi ai ha feinga paʻanga ʻa e kolisi ko Tupou, ʻosi kātoa e fāmili mau ō poupou. Ko e ʻuhinga ko e mateaki ʻa e ʻofa ʻa Paea he kolisi ko Tupou. Paea, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Fakamālō atu. faingamālie ʻo e moʻui, pea mo e ngaahi akonekina naʻa ke fai kiate kimautolu, ʻoku mau lau koloa, mau lau tāpuaki. Pea ko e konga lahi e moʻui ʻa Paea, ne hangē pē naʻa mau lau e folofola he mau mātā hono fofonga. Ko e tangata naʻe tui, fakatatau pē ki he ʻilo naʻa ne maʻu, ʻa e moʻoni ko ē naʻa ne tuʻu ai, ʻa e moʻoni ko ē ʻo e tui kia Sīsū Kalaisi, ko ia naʻa ne tuʻu ai. Fakamālō atu ki he fānau. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie ne mau lave ai he fononga pilikimi. Toafa Tangi ē, naʻa mau fononga taha pē ai pea mo Paea. Naʻe ʻi ai ha taimi ne mau faingataʻaʻia ai, ne liʻaki kotoa ʻe Paea e meʻa kotoa, kae afe mai ke tokonia kimautolu, pea toki hoko atu ai ʻemau fononga pilikimi. Paea, muʻomuʻa atu, ʻofa ke ke maʻu ha fononga fonu monūʻia, fonu kelesiʻia, ʻapi kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻau. ʻOfa lahi atu kiate koe, kiate au pea pehē ki he toenga fāmili ʻo ʻAlilia, kotoa ʻi ʻAositelēlia ni pea mo Nuʻusila foki. ʻOtua ʻofa ʻeiki atu. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu, ka u talangofua ki he faifekau ʻo e vāhenga. Ne fakahoko mai kiate au ke fai ha manatu melie fakafofongaʻi e vāhenga. Paea, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Pea ʻoku ou fakamalumalu, kole ke u fakamalumalu pē, ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku ne fakahoko ʻe he kau faifekau, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Ko e manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni, ko e lea naʻe faʻa ʻomai ʻe Paea kiate au. Ko e taimi ʻoku ma talanoa ai, talamai ʻe he tangataʻeiki, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ko e tangata ni ko e faiako. Ko e meʻa naʻe faʻa hanga ʻe he tangata ni ʻo fakalotolahiʻi, talamai, kapau ke lau e folofola, lau māmālie, ʻai e fakaʻilonga, ka ko ha meʻa ʻoku koma, koma. Ka ko ha meʻa ʻoku fakamamafa, fakamamafa. Pea ke lau māmālie e folofola. Koloa naʻe ʻomi ʻe he tangata ko eni. Pea taimi lahi ʻema talanoa mo e tangata ni, naʻa ne hanga ʻo fakamamafaʻi. Koeʻuhi he ko hono talēniti ko e faiako. Tokanga. Siʻi feinga e fānau ki he ako. Pea naʻa ku puke e kiʻi koloa ko ia he ko e taukei ʻa e tangata ni. Naʻe ʻi ai pē kiʻi manatu melie, ʻoku toe melie ange kiate au. Mau feohi mo e tangata ni ʻi Hāloti ʻUti. Pea ʻi ai he taimi naʻa ku hiki mai ki maʻu e faiʻanga lotu ko eni, pea naʻa ku hiki mai mo e kiʻi fānau ki heni. Ko Paea naʻa ne akoʻi kimautolu ko e hiva ko e maka. Ko ʻemau fuofua fakahoko ia e hiva ko ia, ko e akoʻi kimautolu ʻe he tangata ko eni. Pea naʻa mau hiva, ko e fakakoloa, ko e fakakoloa. He naʻe maʻu ʻe Paea e talēniti ia naʻe ʻikai ke toe maʻu ia ʻe ha taha. Pea naʻa ne hanga ʻo tuku mai. Ko e manatu melie ʻe taha ʻoku ou manatu ai ki he tangata ko eni. Naʻe ʻi ai ʻemau feohi. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha ia naʻa ne fakahoko e lea ki he tangataʻeiki ni. Pea ʻikai saiʻia e tangataʻeiki. He ko Paea fakamātoato meʻa kotoa pē. Pea loto mamahi ʻa Paea ia, Paea te u tala pē meʻa ko ē naʻa tau. ʻAlu ʻa Paea ia ki honau ʻapi. Pea fakahoko mai ʻe he faifekau mālōlō ko Mamaʻo Salesi Fīnau. ʻAlu mo e tamaioʻeiki ko eni, mo ka Paea, ʻalu ʻo kole fakamolemole. ʻE fāmili kae ʻumaʻā siasi, ko au pē siʻisiʻi taha. Fekau ke u ʻalu au, naʻe tokolahi pē kau tangataʻeiki ke nau ō. Mai Salesi, mo tamaioʻeiki ko ē. Ko e maʻasi atu pē he matapā, sio mai ʻa Paea. Ko e hā e meʻa ʻoku mo haʻu ai? Kou tala, Paea, ʻai pē ke ma kiʻi hū atu. ma hū atu pē ma talanoa fiefia. Tā ko e pā ia ko e tangata ia ʻoku mahino. Fai pē ʻa e lotu. Pea kole fakamolemole e tamaioʻeiki ko eni ki he tangataʻeiki ko eni. Koeʻuhi he ko hono loto fakamātoato ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIkai toe ʻi ai ha fakakata. Pea ʻosi fai ʻema lotu. Pea fakamālō mai ʻa Paea. Paea, ʻofa lahi atu kiate koe, fakafofongaʻi atu e vāhenga. ʻOmi he tangataʻeiki faifekau, fai pē ha kiʻi manatu melie, ko e manatu ia kiate koe. Ko e tangata fakamātoato koe ʻi he meʻa kotoa pē. ʻI he lotu, ʻi he ako, ʻi he fāmili. Pea ko e koloa ko ia, ke fakaʻinasi ʻaki e vāhenga, ke mau fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē, ʻaho kotoa pē, mo e taimi kotoa pē. ʻOfa atu Paea. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e fakaʻatā au ʻe he MC ke fai ha manatu melie ki hoʻo ʻankolo ko eni. Ko hoku hingoa ko Matelita Toefoki Koloi, lele mai mei Niua, Haʻapai, Leimātuʻa mo Kelitela. Ko e anga ʻeku tuʻu pea mo Paea, ʻoku pehē ni, ʻoku lahi e faʻē, ʻa e tamai e faʻē, kae siʻi e tamai ʻa Paea. Ko e lahi taha ē, ʻaʻana ʻa e ʻulumotu ʻaupito. Ko e ʻuhinga naʻe tuʻu ai ʻo haʻu kole. ʻOmi muʻa ha kiʻi peni. Ko e pē fāmili, naʻa ku lele mai he uike eni kuo ʻosi ko e haʻu mai kia Paea. Ko e fē ko e heka ke meʻalele, tā mai tehina mei ʻAositelēlia, ʻisa mei Kenipela, kuo ke sio ki he Facebook ʻa, ʻa ia ko ʻeku sio mai mei Polo, ʻa ia ko e haʻu ki ʻOpe. ʻA ia ʻikai, ʻe mai, ko eni kuo tatau mai ʻa Paea. Kia kitautolu. ʻUhinga e fiefia, pea ko e fiefia ko e ʻuhinga. He ko e pau e pau. Senior. Lois, Sia, ko e pau e pau. ʻOmai ʻe ia hoʻomou hanga ʻo ʻai e foʻi fakataʻatā. Ko e ngaahi fakaʻosi mo ia Paea, hanga pē ia. Hanga pē ia ki he. Kuo mou ʻosi meaʻi ʻe moutolu ʻa e hisitōlia ʻo Paea mei muʻa. Te u lave atu pē ki he last 6 years ʻa Paea. Lele mai mei Queen Charlotte, lele ʻo faiako volunteer ai. 88 ʻo lele mai ʻo foki mai. Mālōlō e faʻē. Meʻa ange ʻa Paea mo e fāmili lea ke kolomuʻa. Talu mei ai, ko ʻeku lele mai pē ki Kenipela ʻi Senē, ua, ʻe fai ha mai. Ko ia pē he ʻoku ou ʻilo, ʻai, meʻa fufū hono loto. Talu naʻe efiafi e failotu, haʻu, failotu ai, siasi ko eni, haʻu ki he Kolisi ko Tupou, ngaahi lea kātoa, makehe. Ka ʻoku ne makehe ai, kau talanoa, ka talanoa ʻa Paea kiate au. Ka toe meʻa ia ʻoku mahuʻingaʻia he ʻaho. Sīsū. ʻOku lele mai ko e hā ka Paea, pehē ʻetau fāmili, ko e mālōlō e faʻē, ʻoku toe pē maʻu ʻetau 91. Mo Mele, ʻoku nai hē, mai Paea. Te ke lava ʻo fanongonongo ki he sekelitali ke ʻai haʻatau reunion, ko e taimi lava lelei, ʻo tātā takai holo. Talamai leva ʻe Paea, kaveinga ʻetau reunion, ʻuluaki, fakapapauʻi he fāmili ʻoku ʻosi tali ʻa Kalaisi, pea ʻEiki ʻa Kalaisi mo. Ko e kaveinga. Ua, tau maheni. Tau maheni. Tau maheni. Pea mau ʻuluaki reunion. Manatu ko e manatu melie, ē. Taʻu eni ʻe ono. Taʻu eni ʻe ono. ʻOsi huluʻi atu ia he ngaahi failotu ʻa e makehe ʻo e tangata. Ko e matematika ʻe tōloa. Ko e matematika ʻa e tama ia mama loa loi mai. Ko e fai ʻa e makehe ko ē. Ko e ke u fie talanoa, fie talanoa, ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻosi ai naʻe tala mai ka. Ke u highlight he fāmili. Vea. ʻA e kau milioni tani. ʻOsi meʻa pea hoko mai ʻa e toʻu mahaki. Ko e ʻaho naʻe tala mai ʻa e kuo motuʻa. ʻA e fakahoko ki he masi ko ē. Fānau e tangata lahi ko ē ʻe tamai. Mo e pipo. Ko e tuku atu e fatongia ka naua. Ka na manatu, ka na manatu, ʻa e kaveinga. ʻE tapu. Ka hingoa, ʻemau peesi, ke mau ʻapi Niua. Fiefia foki he lea naʻe toki ʻosi. Kau Niua mautolu. Haʻapai Niua. Ko e ngaahi mau kui, ʻe ʻave he fakahē. Pea lī ia ki tahi ko e toko tolu ʻe vahaʻa tafaʻaki mo Niua. Lī ia ki tahi. Ke kai ʻa e ika. Ka no lī ko ē ki tahi kai ika. Hanga ʻe he ʻOtua fufū, naʻa nau falala ʻOtua. Nau hake ua ʻi Niua toko taha, hake taha ʻi Tafahi. Haʻu e tala kau Niua, tala ka maʻa, ko e ongo tangata ʻoku tatakoto he ʻoneʻone. Tala mai houʻeiki, ke kau ke ʻo mai ki heni. Ko e ʻuhinga mau Niua, fakahingoa leva ʻemau peesi, ko e ʻapi ko ʻAlio, tuʻu ia ʻi Niua. Ka ko e kau Haʻapai mautolu. Kehe ko e fakafetaʻi ai. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki hē. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa atu au. Ko e talanoa atu ki he meʻa mahuʻinga taha. Ko e lea ʻe fakaʻosi mai, ko e ʻai ke fakaʻosi he taimi. Totolu ʻeku lele mai ki he nursing home. Ko e talaange ʻa Paea. Ke lata he tamai ʻe Paea Lois ka ia. Lata pē sete tea. Ko e kau Tonga ko tau tala mai tuʻu ʻo ʻave tau tau vaivai ki he. Ko ʻaka tau tau ki pē ʻapi. Ko e tamai, ko e hā hono ʻuhinga. Mai Paea. ʻIloʻi ko e heni maternity. Peseti 100. ʻAi fai e meʻa ko ē. Peseti 100. ʻIkai ke toe hohaʻa mai fānau ʻa Loisi. Ē? Pe ko hai, pe ko hai. ʻOku ou tapu ia ki hoku fonua. Lesi no mo lau. ʻO fano. Mālie. Ka ko e vahevahe atu au ia ʻi he tapa atu pē moʻui ʻa e helohelo. Ko ia ko ai ko e helohelo, he ko ia naʻe ʻeke ʻa Kalaisi he moʻui. Tamai Pepe. Ko e talaange leva ka pae, ʻikai ke toe lava ko ʻa, ʻikai ke tā. ʻOi ke tau fakataha. Tā pē ko ē ke kau ʻulumotuʻa. Ka panaki pē ko ē ka mautolu. Ka ke tā ko e fānau, tā ko e fāmili. ʻAnge meʻa ko ē ʻoku ʻia koe. He mei ofi ʻaho ki ke ʻalu ko ē ai. Ko ia ʻi he houa ko ē. Paea, ʻalu ā. Koloa naʻa ke tuku mo ho fāmili Vea. ʻOku ʻi hena mau ʻi heni kātoa. Pea mo koe. ʻOku ou lele mai ko ē he hala, ʻoku hava toko taha pē. Heni ʻoku Tonga, heni mo tokoua ʻe ua, heni mo fānau. Lele mai ko ē ʻoku kolikoli pē ki he ʻEiki. ʻOmai muʻa hoku fāmili, pea mo e siasi naʻa Paea. Kau talaange kia mautolu. ʻA e meʻa naʻe mahuʻinga ʻia Paea. Lava ʻe Paea. Matelita, ʻikai ke mahuʻinga ʻe au ia. Hoku Niua. Pe ko hoku Haʻapai. Pe ko e Kolisi ko Tupou. Pe ko Kolovai. ʻE naʻe hoko ko e tangata Kolovai. No! No, mahuʻinga mai ko Kalaisi. ʻOku ʻikai pē ha toe tangata ʻi Matelita. Pea naʻe tangata au ʻi he nursing home. Ko Sīsū pē ʻa. Ko Sīsū pē ko ē. Ko Sīsū pē ka. Pea ke tala ia, he ko au ko e sekelitali ʻa e kau kōmiti. Tala ia ki heʻetau kōmiti he toenga ʻetau. Pese nā, Loisi, Sia, ʻoku Siaha. Lele mai ke haʻu ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke u tangi au, naʻe talamai ko e sipekia. Because I know deep down in my heart, he's in heaven. Malaʻe, ʻa, ʻo, fāmili, pehē. Kāingalotu, mou talanoa meʻa mahino. Fakamālō atu, siʻomou lotua, siʻo uncle. Ka ko e ʻaho ni mau celebrate life ʻo uncle. ʻOfa lahi atu, mālō, ʻo mou tala. Mālō atu e ngaahi manatu melie. ʻE Paea, naʻa ke fanongo hake. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai te ke fuʻu saiʻia he manatu melie lōloa. Ke toki ʻasinga ē ke maʻu haʻane ngofua pea toe lōloa ʻene manatu melie. Ka ke fakamolemole pē Paea. Fakamālō atu e ngaahi manatu melie. Toe pē miniti ʻe 10, ke fai ʻetau fāmili tuku ki he pō ni. Ka ʻoku ʻi ai ha manatu melie. Tuku atu ha miniti ʻe 3 pē, pe taki miniti ʻe 3 pē. ʻE fakaʻamu ke hoko e 11, ʻo kamata ʻetau fāmili tuku ki he pō ni. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kae tuku pē muʻa e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu fakaʻeiʻeiki kotoa pē kuo ʻosi hono talaʻofaki ʻi he potu toputapu ni. Kae tala muʻa kiate au ke fai ʻa e kiʻi manatu melie ko eni. Ko hoku hingoa ko Punou Haʻunga Moa. Pea ko hoku founga pea mo e tokotaha ni, fai hotau fakamāʻopoʻopo. Naʻe faifekau ʻa ʻeku kui, ongo mātuʻa ʻeku faʻē ki Niuatoputapu. Pea naʻe fanauʻi ai ʻa e tokotaha ko eni ʻoku tau ʻi heni ʻi he pō ni, pea mo e tuongaʻane ʻo ʻeku faʻē, pea pehē fanga fakatapu, pea mate ʻa e tuongaʻane ʻeku faʻē. Pea talanoa ai pē ʻa e faifekau pea mo e mātuʻa ko eni ʻa Paea he lotu. Tuku pē muʻa ke mau ngāueʻaki ʻa e hingoa ko ia, naʻa mau ʻiloa homau loto fale. Ko e fetongi ko eni, ko e fetongi ʻa e tokotaha ʻoku moʻui, pea mo e tokotaha ʻoku pekia. Tuku ā ʻa e foha ʻo e faifekau ke kelekele ʻaki ʻa Niuatoputapu, kae ʻomai ʻa hono foha ke fetongi ʻaki, ke ʻalu mo e tangataʻeiki faifekau. Pea muimui holo ai pē ʻa Paea mo ʻeku fineʻeiki, ʻoku ʻikai ke ne kei finemui, ne ngaohi ʻa Paea ko ʻene tama. Pea naʻe hoko e taimi ia ʻo mau hoa ʻemau faʻē, teʻeki ai pē ke ʻi ai haʻamau feʻiloaki pea mo Paea. ʻI he taimi ko ē naʻa mau hū ai ki he Kolisi ko Tupou, pea toki lava ai ʻo ʻiloʻi ai ʻi hono fakamatala mai pē ʻe Paea kimautolu. Pea ko e ʻuhinga ia homau founga, pea ko e manatu melie ia ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ku lele mai ki Nuʻusila ʻo fokoutua ai, naʻe fai ai e kole mei he ʻōfisi ʻo e Siasi, ko e tokotaha ko e tuofefine ʻo Paea ko Meliana. ʻOku ne fiemaʻu ha tokoni mate hono hoa, ha taha te ne tokoni, pea ko au naʻa ku hanga ʻo ʻomai ʻa Paea ʻa Meliana ki Nuʻusila. Pea ko e mei ʻosi ko e taimi ʻo Meliana, pea u ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo Meliana, pea talamai ʻe Meliana, fie nofo ia ʻo fai ha feinga ki heʻene kiʻi fānau. Pea u talaange ʻe Meliana, ʻoku ke tauʻatāina koe he naʻa ku ʻomi koe ke kumi haʻo moʻui. Pea ʻalu ʻa Meliana, pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ko hoku tokoua ia ko hoku tuofefine. Ka ko ʻetau ngāue ʻi he ʻEiki, ka ʻoku ʻikai ko e lau ko hoto toto ko e fanauʻi ha faʻē, ka ko e tupu ʻi he ongoʻi. Pea naʻe pehē ʻa ʻeku felāveʻi pea mo e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ke u toe lau ko e kehe ia. Pea ko e motuʻa hoku tehina, ʻoku ʻalu ʻo fihi atu ʻi ʻAmelika. Pea ko e hoko ʻa e fakaʻeiki ko eni, ʻoku toe ʻi ai pea mo e foha ʻo ʻemau faʻētangata ʻoku hiki ʻi Tonga, ʻa ia ʻoku na fononga fakataha, ko e ongo 80 tupu taʻu. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻuhinga ʻa ʻemau fotu ʻi he houa ko eni. ʻOatu eni ʻa e fie kaungāongoʻi mo e fānau, mo e fanga makapuna, pea pehē ki he Siasi. ʻIkai ha lea ia ʻe moʻua. Ko e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō, ʻomi he ʻOtua ʻa e koloa ko eni, maʻa e loto fale ʻo e fāmili, ʻo ʻinasi ai ʻa e fonua, pea ʻinasi ai pea mo e Siasi, leveleva ʻa e fakahohaʻa, ʻOtua ʻofa atu. Kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu pea mo ʻetau fakafeʻao he pō ko eni. Kae tuku muʻa ke mau fakakakato atu ʻa e fatongia failotu fakaʻosi ʻa e Siasi ʻo Molitoni kae ʻumaʻā e vāhenga ngāue ʻOpeni, homau fatongia ʻi homau ʻofaʻanga ko eni. Ko e failotu fakaʻosi ʻoku fai e poupou ʻa ʻemau tokoni ki he ngaahi fatongia, ka ko e poupou ʻoku fai ia ʻe he faifekau ko Fāmatangi. Tokolahi ʻo kinautolu heni, kāinga ʻoku mou lava mai, tau kaungā kau fakataha, ka ko e faifekau ia, Fāmatangi, ʻoku ne tokangaʻi ʻa e toʻutupu pea mo e fāmili talavou, ko ia te ne fai e poupou ʻa e failotu fakaʻosi ʻo e efiafi ni. Tau hiva ʻi he 383 e himi, 383 e himi, ke tau hiva, Ke u ʻi he ʻEiki pē ʻe Taumaiakefai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai, he mou fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Ne taau mo e kovi muʻa, kuo nau hao atu ē, feʻao mo e ʻOtua. Ke u ʻi he ʻEiki pē, siʻi talaʻofa ia, te te kaveingaʻaki pē, kae ʻoua ke aʻusia, he mou fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. folofola ke lau maʻa kitautolu, failotu fakaʻosi ʻetau ngāue he efiafi ko eni. ʻA ia ʻi he tohi Meʻa Fakahā, 21 ʻo e vahe, te u lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 7. Fakahā vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 7. Ko hono taumuʻa ko e langi foʻou mo e fonua foʻou. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. He ne mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu, ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he langi, mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu, ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻo pehē, Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea ʻe nofo ʻo hono sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai. Pea ʻe nofo ʻe heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻIkai toe ʻi ai ha mate. ʻIkai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Pea folofola ʻe ia naʻe ʻafio ʻi he taloni, Ko eni ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ne pehē mai, Tohi, he ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ne folofola mai, Kuo fai. Ko au ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fieinu, te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e moʻui. Ko ia te ne ikuna, ʻe tō moʻona ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 386. Mou kātaki ka mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa kolo, pe lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki he failotu ʻo e pō ni. In my pondering of what words of comfort I could humbly offer, knowing that I have not had the privilege of knowing Paea, knowing Paea's story of faith, knowing Paea's favorite song, knowing the sound of Paea's voice, or whether he had a hearty, big belly laugh or quiet, body-shuddering laugh. However, when I entered the church tonight, I loved the tribute that you were able to do for him. And as I was looking amongst the photos, I saw one particular photo that made me go, "Oh, I've seen that smiling face before. I know that face." And as I was drawn, as I was thinking about it, and I see his face in the photos, his smiling face, I was drawn to the words of new and promise in Revelations 21, verses 1 to 7. I saw a new heaven and earth. The new Jerusalem is coming down. I am making everything new. So let's start off with our first word, new. When you buy something that is brand new, a pair of shoes or new clothes or a new car, you can't help but do this. Anything new has this smell to it. And there is no other way to describe this smell but say, "Ooh, it smells new." The shoes, the clothes, or the car hasn't been tainted by any other offensive smells. It just smells beautifully new. Not only has this new thing not yet been tainted by other smells, but it also hasn't really been introduced to the outside elements yet that could make it dirty and start to look a bit dated and worn out. Anything new smells amazing, looks amazing, and has an excitement attached to it. And there's also a bit of pride too, showing off every chance that you get this something new. But I also feel there is a bit of fear attached to the new thing. How can I make the newness last? What protective measures do we need to do to make sure that it look, feels, smells brand new? What kind of Apple protection do I need to get? And our second word that I want us to reflect on is promise. Promise. Promise is a declaration or assurance that a person will do something or something particular will happen. Now, in the scripture reading that we just heard tonight from Revelations 21, There is actually no mention of the word promise. But the images, the foundation that is given and described are all promises. Promises from the Old Testament being fulfilled in the new. New heaven, new earth, new Jerusalem. The promise that God declared is here and is being fulfilled. To tell you the truth, I'm not a great promise keeper. I crashed my big brother's car when I was 17. The second day I got my license, and I crashed it into a non-moving object, a pole in the car park. I told my brother, "I will fix your car, I promise." I promised, I declared that I would fix the car. 20 years later, my brother still awaits on that promise being fulfilled, even though the car is long gone. And Big Brother will still be waiting for sure. The new and promise. We hold it here and now in this world is a bit temperamental. It's a bit something that can be easily broken. The new will lose its newness, eventually fading into the old. And the promises we try to keep are not life-binding, and they can become unfulfilled. But Revelation 21, verses 1 to 7, brings a deeper dimension to these words, new and promise. It is like these words come alive when we read it in the scripture in Revelation. It is like new and promise bursts out with bright and vivid colors. A new Jerusalem, a new promise being fulfilled. Every tear will be wiped away. No more death, no more mourning, no more crying, no more pain. This is the vividness. This is the color. This is the promise. This is what it is. Even though right now we feel like death has its final word as we say our final goodbyes. But hear these words: I am making everything new. Making new prevents the past from having the final word. It keeps the present moment from closing in on itself. It opens the door to the future. To Paea's family, children, grandchildren, siblings, nieces, nephews, friends, far and wide, and church family who have had the privilege of knowing him and just hearing some of the stories. What a great man. What a great teacher. What a great servant. You all hold precious memories of time spent together. I encourage you, take your time to grieve. Take your time to celebrate his life. Grieve that Paea's presence is no longer with us, and his laughter and voice you won't be able to hear tomorrow or next week. But as you grieve, may you hold on to this truth. Paea's earthly journey may have ended, but it has opened a new door, a new chapter with God our Father, who brings down heaven to earth and makes his dwelling among us, whose promises are true. And that is good, good news. It is not finished. This is just the beginning. Let us pray. Holy Heavenly Father, you are the waymaker, you are the promise keeper, you are the Alpha and the Omega. You have given us these words of new and promise. Lord, you have given us fulfillment of the promise that you have kept so long ago, Lord. A promise of a new city, of a new Jerusalem, where there will be no more pain, where there will be no more crying. This is the journey that you have blessed us with, Lord. Those who come into your sanctuary, those who come into the presence, who know who you are, Jesus Christ, you give us everything new, and you have promised that we will not see death's door, but we will see a new light, a new journey into your house, our Father's house. And this is not the end, but this is the ultimate beginning, where we will see you face to face, where we will know you continually and intimately. We thank you, Lord, for Baya's journey here on earth. We are grateful for everything that he has done in his past life, Lord. The family, the legacy that lives on within his family and the memories that live within them. Lord Jesus, may they hold on to your promise that you are Lord of death and Lord of life, that it is not the end, but a true beginning with you, our Lord, our Heavenly Father. May we hold on to that truth. May we hold on to that truth. In Jesus' name we pray. Amen. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e failotu ʻo e pō ni, 384 ʻo e himi. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia. Manatu, manatu he maama ʻe ka haʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Veesi fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. He maama taʻemāuni mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻau nofo ʻo kumi ha fonua. He kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. God give to us all his comfort through a gentle hug, his light through a new dawn, his joy through our memories, and his peace which surpasses all understanding. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you always. Amen. Fakatulou atu, tuku muʻa ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe muʻaki ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae fakafofonga atu e fakamālō ko eni ʻi he taʻahine faifekau, Faifekau Fāmatangi, pea pehē ki he ongo faifekau mo e kau tokoni ʻi he falelotu fakaʻosi ʻo e pō ko eni. ʻA e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi he tuku taimi pea mo e lotu lelei ʻa e ʻEiki kuo toe fakamanatu he efiafi ko eni. Fakamālō atu e kāinga ʻofa kotoa pē mou lava mai he efiafi ni. Fakamanatu atu ko ʻetau ipu vai māfana ʻoku kei faingamālie pē ʻi Peito, ʻo moutolu ko ena ʻoku fiemaʻu. Ka hili pē fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi e kāinga ʻofa kotoa pē mo e siasi, mou meʻa atu ʻo mālōlō. Te u lepa pehē ni pea mo e fānau ʻo Fafeʻao pea mo e pekia. Ko e taimi 6 ʻauhu, ʻo fai ai ʻetau lotu fāmili, tau fakaongoongo ai pē ki he faifekau, pea mo ʻene polokalama malanga fakahekeheka e folau ʻa Paea. Ko ia ʻoku pehē fakamālō he houa ni. Tuʻa ʻofa atu.